Crash. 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 Kæru. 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 Ungur. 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 Strax. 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 Alltaf. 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 Telja. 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 Aðeins. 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 Vandræðalegur. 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 Bitur. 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 Fyrirtæki. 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 Gras. Gras. Kæru. Kæru. Ungur. Ungur. Strax. Strax. Alltaf. Alltaf. Telja. Telja. Aðeins. Aðeins. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bitur. Bitur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Íkring. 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 Framboð. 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 Saltur. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á.
Við hliðin á. Sem. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Mikið. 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 Sigurvegari. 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 Frí. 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 Baðherbergi. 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 Í kring. Í kring. Framboð. Framboð. Saltur. Saltur. Við hliðin á. Við hliðin á. Sem. Sem. Enga aðila. Enga aðila. Mikið. Mikið. Sigurvegari. Sigurvegari. Frí. Frí. Baðherbergi. Baðherbergi. Undra. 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 Lána. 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 Gjöf. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ekkert. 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 Xylófón. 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 Blóð. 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 Daglega. Daglega.
Daglega. Daglega. Pita. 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 Annar. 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 Undra. Undra. Lána. Lána. Gjöf. Gjöf. Nú þegar. Nú þegar. Ekkert. Ekkert. Xylófón. Xylófón. Blóð. Blóð. Daglega. Daglega. Pita. Pita. Annar. Annar. Sap. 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 Örlítið. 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 Hugsa. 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 Mæla. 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 Túnfiskur. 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 Fljótlega. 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 Áhugamál. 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 Björt. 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 Stemma. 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 Bath. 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 Sap. Sap. Örlítið. Örlítið. Hugsa.
Hugsa. Mæla. Mæla. Túnfiskur. Túnfiskur. Fljótlega. Fljótlega. Áhugamál. Áhugamál. Björt. Björt. Stemma. Stemma. Bath. Bath. Vakandi. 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 Slæmt. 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 Slétt. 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 Stærð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Fjórðungur. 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 Tannpína. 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 Fylgja. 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 Aftur. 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 Ýmsar. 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 Vakandi. Vakandi. Slæmt. Slæmt. Slétt. Slétt. Stærð. Stærð. Hér að framan. Hér að framan. Fjórðungur. Fjórðungur. Tannpína. Tannpína. Fylgja. Fylgja. Aftur. Aftur. Ýmsar. Ýmsar.
Neta. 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 Rólegur. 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 Hrættur. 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 Krukku. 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 Dugleir. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Alveg. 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 Par. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Afrita. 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 Neta. Neta. Rólegur. Rólegur. Hrættur. Hrættur. Krukku. Krukku. Duglegir. Duglegir. Einu sinni. Einu sinni. Alveg. Alveg. Par. Par. Annað hvort. Annað hvort. Afrita. Afrita. Aldrei. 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 Fyrst. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Eyða. Eyða. Eyða.
Eyða. Eyja. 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 Augnablik. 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 Ævintýri. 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 Mynd. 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 Uppáhalds. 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 Vilt. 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 Aldrei. Aldrei. Fyrst. Fyrst. Skiptast á. Skiptast á. Eyða. Eyða. Eyja. Eyja. Augnablik. Augnablik. Ævintýri. Ævintýri. Mynd. Mynd. Uppáhalds. Uppáhalds. Vilt. Vilt. Þreyttur. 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 Klifra. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Verkfræðingur. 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 Háskóli. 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 Tjörn. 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 Ungfrú. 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 Ótti. Ótti.
Ótti. Ótti. Viðgerð. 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 Skák. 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 Þreyttur. Þreyttur. Klifra. Klifra. Á milli. Á milli. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Háskóli. Háskóli. Tjörn. Tjörn. Ungfrú. Ungfrú. Ótti. Ótti. Viðgerð. Viðgerð. Skák. Skák. Dauður. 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 Vinsamlegast. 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 Sulta. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Friður. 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 Tilheyra. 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 Half. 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 Festa. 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 Risaela. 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 Fjórða. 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 Dauður. Dauður. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Sulta.
Sulta. Vegna þess að. Vegna þess að. Friður. Friður. Tilheyra. Tilheyra. Haf. Haf. Festa. Festa. Risaela. Risaela. Fjórða. Fjórða. Ennþá. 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 Hugur. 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 Löngun. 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 Uppskeru. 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 Kalla. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hamar. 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 Finna. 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 Allavega. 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 Kettlingur. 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 Ennþá. Ennþá. Hugur. Hugur. Löngun. Löngun. Uppskeru. Uppskeru. Galla. Galla. Á meðan. Á meðan. Hamar. Hamar. Finna. Finna. Allavega. Allavega. Kettlingur. Kettlingur.
Vinna. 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 Endurheimta. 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 Velja. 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 Blása. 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 Kóróna. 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 Nema. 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 Fá. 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 Greiða. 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 Síðan. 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 Venja. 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 Vinna. Vinna. Endurheimta. Endurheimta. Velja. Velja. Blása. Blása. Kóróna. Kóróna. Nema. Nema. Fá. Fá. Greiða. Greiða. Síðan. Síðan. Venja. Venja. Erfitt. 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 Teikna. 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 Kínverska. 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 Nútíma. Nútíma. Nútíma.
Nútíma. Markmið. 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 Sundl. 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 Verður. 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 Kasta. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Vinkjarnlegur. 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 Erfitt. Erfitt. Teikna. Teikna. Kínverska. Kínverska. Nútíma. Nútíma. Markmið. Markmið. Sundl. Sundl. Verður. Verður. Kasta. Kasta. Flýttu þér. Flýttu þér. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Taka. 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 Pakki. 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 Alvöru. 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 Leikhús. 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 Dagblað. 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 Binda. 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 Afhýða. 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 Rugla saman. Rugla saman.
Ruggla saman. Ruggla saman. Ódýr. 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 Virðingu. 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 Taka. Taka. Pakki. Pakki. Alvöru. Alvöru. Leikhús. Leikhús. Dagblað. Dagblað. Binda. Binda. Afhýða. Afhýða. Ruggla saman. Ruggla saman. Ódýr. Ódýr. Virðingu. Virðingu. Jarðvegur. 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 Ferð. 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 Strönd. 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 Tölva. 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 Kolkrabba. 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 Einhver. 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 Hræðinlegt. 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 Sviði. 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 Blokk. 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 Áhugavert. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Ferð. Ferð. Strönd.
Strand. Tölva. Tölva. Kolkrabba. Kolkrabba. Einhver. Einhver. Ræðinlegt. Ræðinlegt. Sviði. Sviði. Blokk. Blokk. Áhugavert. Áhugavert. Segull. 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 Hönnuður. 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 Nó. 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 Fjársjóður. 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 Klárt. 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 Veit. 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 Hæð. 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 Skjóta. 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 Rétt. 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 Manneskja. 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 Segull. Segull. Hönnuður. Hönnuður. Nó. Nó. Fjársjóður. Fjársjóður. Klárt. Klárt. Veit. Veit. Hæð. Hæð. Skjóta. Skjóta. Rétt. Rétt. Manneskja. Manneskja.
Rick. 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 Mun. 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 Áhorfendur. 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 Dagsetning. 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 Flucht. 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 Pillen. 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 Dýrmætur. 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 Áttunda. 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 Deila. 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 Pósthús. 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 Rik. Rik. Mun. Mun. Áhorfendur. Áhorfendur. Dagsetning. Dagsetning. Flucht. Flucht. Bilen. Bilen. Dýrmætur. Dýrmætur. Áttunda. Áttunda. Deila. Deila. Pósthús. Pósthús. Engin. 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 Höfuðborg. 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 Erlendum. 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 Þjófur. Þjófur. Þjófur.
Þjófur. Flýja. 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 Japanska. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fagna. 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 Sársauki. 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 Þyrla. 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 Engin. Engin. Höfuðborg. Höfuðborg. Erlendum. Erlendum. Þjófur. Þjófur. Flýja. Flýja. Japanska. Japanska. Í gegnum. Í gegnum. Fagna. Fagna. Sársauki. Sársauki. Þyrla. Þyrla. Sirkus. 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 Taugaóstyrkur. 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 Kúla. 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 Höndla. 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 Diskur. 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 Súr. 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 Hækkaði. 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 Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Starf. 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 Leef. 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 Circus. Circus. Taugaóstyrkur. Taugaóstyrkur. Kúla. Kúla. Höndla. Höndla. Diskur. Diskur. Súr. Súr. Hækkaði. Hækkaði. Fljótur. Fljótur. Starf. Starf. Lyf. Lyf. Vinsæll. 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 Mars. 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 Nefna. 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 Þjóta. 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 Sigla. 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 Trúa. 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 Hættulegt. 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 Þjóna. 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 Mikill. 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 Bráð. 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 Vinsæll. Vinsæll. Mars. Mars. Nefna.
Nefna. Þjóta. Þjóta. Sigla. Sigla. Trúa. Trúa. Hættulegt. Hættulegt. Þjóna. Þjóna. Mikill. Mikill. Bráð. Bráð. Heyra. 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 Reiður. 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 Kjósa. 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 Setning. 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 Nokkrir. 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 Latur. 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 Orðabók. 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 Úlfur. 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 Ýta. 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 Bílskúr. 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 Heyra. Heyra. Reiður. Reiður. Kjósa. Kjósa. Setning. Setning. Nokkrir. Nokkrir. Latur. Latur. Orðabók. Orðabók. Úlfur. Úlfur. Ýta. Ýta. Bílskúr. Bílskúr.
rulla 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 äpne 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 terra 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 fullkommen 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 Utsini. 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 Ljós. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Para. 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 Gott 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 rulla rulla efni efni Þeirra. Þeirra. Fullkomin. Fullkomin. Útsýni. Útsýni. Ljóð. Ljóð. Æfa sig. Æfa sig. Bara. Bara. Gott. Gott. Sólríka. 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 Fingur. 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 Verða. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Röð. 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 Hunsa. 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 Eldhús. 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 Sitja. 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 Skipstjóri. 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 Súkkulaði. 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 Sólríka. Sólríka. Fingur. Fingur. Verða. Verða. Halda áfram. Halda áfram. Röð. Röð. Hunsa. Hunsa. Eldhús. Eldhús. Sitja. Sitja. Skipstjóri. Skipstjóri. Súkkulaði. Súkkulaði. Inni. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Veltu. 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 Reglíf. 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 Fylla. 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 Öld. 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 Eitthvað. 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 Hált. Hált.
Hált. Hált. Fela. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Inni. Inni. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Veltu. Veltu. Reglíf. Reglíf. Fylla. Fylla. Öld. Öld. Eitthvað. Eitthvað. Hált. Hált. Fela. Fela. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Líkamsræktarstöð. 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 Sjötta. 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 Umönnun. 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 Vitlaus. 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 Kynna. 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 Útskrifast. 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 Sópa. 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 Sjúkrabíll. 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 Jafnvel. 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 Svangur. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sjötta. Sjötta. Umönnun.
Umönnun. Vitlaus. Vitlaus. Kynna. Kynna. Útskrifast. Útskrifast. Sópa. Sópa. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Jafnvel. Jafnvel. Svangur. Svangur. Undirrita. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Þörf. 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 Rífast. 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 Feimin. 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 Gönguferðir. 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 Hata. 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 Fyrirgefa. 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 Flugmaður. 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 Bíddu. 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 Undirrita. Undirrita. Hvers vegna? Hvers vegna? Þörf. Þörf. Rífast. Rífast. Feimin. Feimin. Gönguferðir. Gönguferðir. Hata. Hata. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Flugmaður. Flugmaður. Bíddu. Bíddu.
Útskýra. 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 Oft. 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 Draga. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Heimurinn. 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 Standa. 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 Passa. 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 Gróft. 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 Vaxa. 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 Gæti. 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 Útskýra. Útskýra. Oft. Oft. Draga. Draga. Taka þátt. Taka þátt. Heimurinn. Heimurinn. Standa. Standa. Passa. Passa. Gróft. Gróft. Vaxa. Vaxa. Gæti. Gæti. Hávar. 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 Ríkur. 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 Ósk. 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 Lengra. Lengra. Lengra.
Lengra. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Orsök. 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 Meiða. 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 Leiðilegur. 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 Munur. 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 Hávar. Hávar. Ríkur. Ríkur. Ólúsk. Ólúsk. Lengra. Lengra. Koma með. Koma með. Fara framhjá. Fara framhjá. Orsök. Orsök. Meiða. Meiða. Leiðilegur. Leiðilegur. Munur. Munur. Fyrirgefningu. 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 Leyfa. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hreyfing. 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 Hiti. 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 Kraftoverk. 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 Skilja. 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 Opinber. Opinber.
Opinber. Opinber. Annar. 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 Snyrtilegur. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Leyfa. Leyfa. Taka eftir. Taka eftir. Hreyfing. Hreyfing. Hiti. Hiti. Kraftoverk. Kraftoverk. Skilja. Skilja. Opinber. Opinber. Annar. Annar. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Sixalkalina. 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 Skifta. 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 Kastala. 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 Meðal. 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 Venjulega. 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 Varlega. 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 Líka. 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 Íkorna. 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 Verkfall. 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 Giftast. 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 Sixalkalina. Sixalkalina. Skifta. Skifta. Kastala.
Kastala. Meðal. Meðal. Venjulega. Venjulega. Varlega. Varlega. Líka. Líka. Íkorna. Íkorna. Verkfall. Verkfall. Giftast. Giftast. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Sandur. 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 Heiðarlegur. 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 Hellir. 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 Teiknimynd. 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 Magaverkur. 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 Bíómynd. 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 Hósti. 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 Breiða út. Breiða út. Sandur. Sandur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hellir. Hellir. Teiknimynd. Teiknimynd. Magaverkur. Magaverkur. Bíómynd. Bíómynd. Hósti. Hósti. Berg.
Tungumál. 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 Innihalda. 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 Ellefta. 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 Frumskógur. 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 Tvöfalt. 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 Himinn. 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 Krakki. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Virðast. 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 Hvers. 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 Tungumál. Tungumál. Innihalda. Innihalda. Ellefta. Ellefta. Frumskógur. Frumskógur. Tvöfalt. Tvöfalt. Himinn. Himinn. Krakki. Krakki. Hver sem er. Hver sem er. Virðast. Virðast. Hvers. Hvers. Skref. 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 Leigubíl. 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 Ljúffengur. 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 Cola. Cola. Cola.
Kóla. Snjallt. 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 Inngangur. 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 Sprunga. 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 Þótt. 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 Könguló. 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 Fjara. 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 Skref. Skref. Leigubíl. Leigubíl. Ljúfengur. Ljúfengur. Kóla. Kóla. Snjallt. Snjallt. Inngangur. Inngangur. Sprunga. Sprunga. Þótt. Þótt. Könguló. Könguló. Fjara. Fjara. Tungu. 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 Skáp. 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 Neita. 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 Vondur. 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 Mau. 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 Tvisvar. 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 Notæft. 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 Gat. Gat.
Hljóður. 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 Vista. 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 Tungu. Tungu. Skáp. Skáp. Neita. Neita. Vondur. Vondur. Má. Má. Tvisvar. Tvisvar. Nothæft. Nothæft. Hljóður. Hljóður. Vista. Vista. Við. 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 Vasaklútur. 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 Læsa. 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 Öðlast. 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 Tannkrem. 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 Úti. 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 Myrkur. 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 Ferðast. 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 Sjönda. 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 Andstæða. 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 Við. Við. Vasaklútur. Vasaklútur. Læsa. Læsa. Öðlast.
Öðlast. Tannkrem. Tannkrem. Úti. Úti. Myrkur. Myrkur. Ferðast. Ferðast. Sjönda. Sjönda. Andstæða. Andstæða. Hefðbundin. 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 Gott. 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 Kvarta. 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 Gefa. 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 Mest. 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 Móta. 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 Fortíð. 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 Þorp. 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 Hrópa. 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 Takmörk. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Gott. Gott. Kvarta. Kvarta. Gefa. Gefa. Mest. Mest. Móta. Móta. Fortíð. Fortíð. Þorp. Þorp. Hrópa. Hrópa. Takmörk. Takmörk. Matvöru verslun. Matvöru verslun.
Matvöruverslun. Matvöruverslun. Vatnið. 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 Lesa. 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 Málmur. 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 Sölu. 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 Met. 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 Picca. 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 Nágranni. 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 Tjá. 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 Áætlun. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Vatnið. Vatnið. Lesa. Lesa. Málmur. Málmur. Sölu. Sölu. Met. Met. Byggja. Byggja. Nágranni. Nágranni. Tjá. Tjá. Áætlun. Áætlun. Hillu. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Rúm. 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 Bænum. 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 Petra.
Petra. Petra. Petra. Stykki. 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 Sveifla. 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 Tegund. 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 Happen. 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 Sova. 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 Hitler. Hitler. Á bak við. Á bak við. Rúm. Rúm. Bænum. Bænum. Betra. Betra. Stykki. Stykki. Sveifla. Sveifla. Tegund. Tegund. Happen. Happen. Sova. Sova. Nerra. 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 Mæta. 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 Franska. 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 Sammála. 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 Körfubolti. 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 Þungur. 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 Neitt. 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 Klæðast. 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 Klæðast.
Markaður. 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 Eiga. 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 Nerra. Nerra. Mæta. Mæta. Franska. Franska. Sammála. Sammála. Körfubolti. Körfubolti. Þungur. Þungur. Neitt. Neitt. Klæðast. Klæðast. Markaður. Markaður. Eiga. Eiga. Greiði. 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 Safna. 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 Þakka. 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 Nagli. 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 Annað. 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 Miðja. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Höfuðverkur. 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 Hækka. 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 Grínisti. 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 Greiði. Greiði. Safna. Safna. Þakka. Þakka. Nagli.
Nagli. Annað. Annað. Miðja. Miðja. Búa til. Búa til. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Hækka. Hækka. Grínisti. Grínisti. Peninga. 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 Hver. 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 Bekknum. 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 Hugrekki. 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 Frægur. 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 Borð. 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 Hvað. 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 Foreldrar. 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 Án. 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 Hringur. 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 Peninga. Peninga. Hver. Hver. Bekknum. Bekknum. Hugrekki. Hugrekki. Frægur. Frægur. Borð. Borð. Hvað. Hvað. Foreldrar. Foreldrar. Án. Án. Hringur. Hringur. Lá. Lá.
Lá. Lá. Segja. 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 Skríða. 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 Vel. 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 Brjóta. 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 Öðruvísi. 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 Halda. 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 Verð. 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 Ræðu. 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 Bæði. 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 Lá. Lá. Segja. Segja. Skríða. Skríða. Vel. Vel. Brjóta. Brjóta. Öðruvísi. Öðruvísi. Halda. Halda. Verð. Verð. Ræðu. Ræðu. Bæði. Bæði. Hátt. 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 Láta. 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 Fær. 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 Vekkur. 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 Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Vandræði. Gleyma. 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 Flytja. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Trubla. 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 Keppninni. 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 Hátt. Hátt. Láta. Láta. Fær. Fær. Vekkur. Vekkur. Vandræði. Vandræði. Gleyma. Gleyma. Flytja. Flytja. Kveikja á. Kveikja á. Trubla. Trubla. Keppninni. Keppninni. Kenna. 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 Hvar. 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 En. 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 Nemandi. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Undarlegt. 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 Þetta. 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 Sætur. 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 Sætur.
Klóra. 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 Svo. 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 Kenna. Kenna. Hvar. Hvar. En. En. Nemandi. Nemandi. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Undarlegt. Undarlegt. Þetta. Þetta. Sætur. Sætur. Klóra. Klóra. Svo. Svo. Jól. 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 Engill. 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 Kartöflu. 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 Poka. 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 Knusa. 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 Heimskur. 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 Þvottahús. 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 Einmana. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Jól. Jól. Engill. Engill. Kartöflu. Kartöflu. Poka.
Poka. Knúsa. Knúsa. Heimskur. Heimskur. Þvottahús. Þvottahús. Einmana. Einmana. Í uppnámi. Í uppnámi. Þægilegt. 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 Reiðufé. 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 Sjúkrahús. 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 Saman. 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 Almennt. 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 Stöð. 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 Lífið. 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 Sína. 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 Slys. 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 Herra. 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 Þægilegt. Þægilegt. Reiðufé. Reiðufé. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Saman. Saman. Almennt. Almennt. Stöð. Stöð. Lífið. Lífið. Sína. Sína. Slys. Slys. Herra. Herra. Um. Um.
Olja. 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 F. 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 Skina. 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 Augljóslega. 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 Tónalegur. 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 Mikilvægt. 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 Tár. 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 Vísindi. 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 Lim. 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 Olja. Olja. F. F. Skina. Skina. Augljóslega. Augljóslega. Tónalegur. Tónalegur. Mikilvægt. Mikilvægt. Tár. Tár. Vísindi. Vísindi. Lím. Lím. Sleppa. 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 Búast. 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 Trust. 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 Saga. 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 Vis.
Vis. Vis. Vis. Skál. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Stutt. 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 Lina. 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 Hlusta. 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 Sleppa. Sleppa. Búast. Búast. Traust. Traust. Saga. Saga. Viss. Viss. Skál. Skál. Koma inn. Koma inn. Stutt. Stutt. Lína. Lína. Hlusta. Hlusta.